bos-bos, jumpa lagi dengan saya channel Moldi CG. Kali ini saya akan unboxing cover mobil Ayla yang dipesan lewat toko online Shopee. Sebelum ditonton video ini, subscribe dulu ya, supaya dapat membangun channel saya ini.